Mi nant Paulu Zedda, seu sinniesu, apu fatu varias cosas in sa vida, seu unu dentista, fatzu su cantadori e seu imoi in Consillu regionali. Poita si depit fueddai in sardu? Intantis poita ca est sa lingua mia est sa chi mi praxit de prus a fueddai, duncas est una chistioni de prexeri, de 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 cumenti m'intendu candu dda chistionu e de cumenti intendu is chi chistionant cun mei in sardu, ddus intendu prus amigus, prus acanta, prus de familia, mi 'onat s'idea chi siant prus a istrintu acapiaus a su populu chi est su populu miu puru. Poita depint chistionai totus? Po custu, poita ca chistionai a tenni una lingua 'olit nai a donai su sinnali prus forti possibili de apartenentzia a una comunidadi anca donniunu s'intendit difendiu e difensori de is atrus. Duncas est una manera po bivi de prus, po chistionai de prus, po si stringi de prus a pari. E po, sigumenti ca s'omini est un'animali sotziali, cumenti ant nau in medas e creu deu puru, po si gosai mellus cussu pagheddu de luxi chi teneus in vida in custus annus chi Deus s'at arregalau. Ita tocat a fai? Tocat a isciri ca nosu etotu podeus essi fraigadoris de su determiniu nostu, ca ca podeus detzidiri nosu ita at essi su tempus chi at a benni, ita ant essi is annus, is diis, is oras chi ant a benni, po nosu e po is fillus nostus, po su chi eus a lassai. Unu mundu anca si lassaus tragai de sa currenti e sigheus is modas e provaus a istroci genti chi bivit atesu de innoi e chi tenit un'atra storia e chi tenit un'atra, eus a nai, identidadi, creu chi siat sa cosa prus facili e cussa prus sballiada. A traballai invecis po fai nosu unu progetu de mundu anca siat a praxi a bivi e non lassai chi si nd'arruat, chi si ndi protzat de celu, chi siaus nosu a detzidiri cali funt is artis o sa lingua o is cosas chi eus a nai. Beh, chi imparaus a detzidiri po contu nostu e a preparai, aprontai unu progetu po su tempus benidori, custu at at a fai in manera chi chi su tempus nostu at essi prus bellu, prus intensu, prus nostu.